Sopite, tuni nikho a hi phat on kah lah ti a chu inu, ipiu, phat masa a bu sunga interview ina bol u. Inu, ipiu lou a chu phat on kah lah a chu kihung kit na hin. Lunglut tah a ina vet diu, alou sung ho jong vet nom um tah tah. Muchi kidang tah tah jong abol ahin. Apatna apat achaina gei a ina vet kit diu. Ama a kona totna ho hihen lang, kisuhhalna ho hihen lang, chule muchi chivo ho, ipi jong le thil kiphut ho jong ama lou sunga jong in vet diu hin. Pontho tah in na pang utin. Bu kalhung tauvin tua hin. Chabi hin hong in tin. Mipin hot in abe diu he. Kot an hon hon le. Anuiya pang di khat jong ahung in. Achanu akhoh behseh in. Chom hile Lamka a kan lih mang di jet u he. Kahung kitim doh na ana u he. Hon doh na nei di tai he bu kot. Hai. Bu hon doh na nei in. Sei banga chu alou sung ho jong tua vang hi ha kivetsah pon tin. Ama toh kihou khom, kihoulimna thei thei ho. Video masa ve ho jong chu nana thanop diu katahsan in. Tu chunga hi nom cheh di ama mong mong in. Phatah a, ahinkho thusim ho hile, dialogue ho hile an bol di hin. Pontho tah in na veu tin. Like, subscribe ti ho jong chu ina hai lou diu he. Thuh khu jong ana che kit ta e. Gangchel a dinga. Dangchah betna kihunga cha jong hi a-om doh di hinam. Ase akai lel hi a jenge alai tel jong. Alou um ahi ta. Um ahi la, ala um la. Um na chu la. Hin om loi loi in. Rice cooker jong naga kikoi kit in ipi toh nasuh toi hi. Almirah jong aga um in. Aji um he, bu sung jong chu thil kikim sel e. Nati kong di hi nai mu. Mi bu hi kit nalai. Hei ha. Ayo le liu na khat bol da in nati. Kineppi ta a nung hin kijui a. Mi bu a ei kingahpi ki. Hiche a hi kino chel chu la mi ti dan. Bu nei te hung ka a hi. Kichai tei tei di ti hi da. Akin la nang, hiche lang hi nang bu ham. Kei chun anoi lang, na bu pa chu bahara a na lha ham kati. Bu kisa man lou ho jing. Tua hi cha an om ding hin. Hei, channu. Lang hin ve o mi kho nu. Hung kap to pe a ka hung kibol mo se u hi ma jong. Anu jong chom hi le sol sam vei ko a. Anu cha hona pu to di ngai di che ne hi. Ka hung lhun na na. Amani jong hin lou abol hona, alou hon hi ahung vil hona. Khut doh di ham, bo doh di ham, pai mang di ham. Ti hi. Alung hon kham a hi ta. Langa inu piu hi la kifel sa dan dan hi a chakhon jong ga tho ahi ti. Chakhon ho jong aga sa tho ahi ti aji um hi. Bu sunga chakhon akoi dan ho bon hi bang si ana la jo lang le alou sung, amuchi bol ho in vet diu hi iti thanop um di hi ta. Ocha. Laiya chu, hin choi ti mo khat ve. Kati banga chu o, khat kul thei le chu kul hi chu. Henu, henu, chiong ana kikoi kit ni. Na tong lou a, hi cha hi mau ni thum ji. Kuya hi o. Aleng hoi sial jing ni. Khat vin tu. Dep khai. Dep. Ipi. Ipi na mu di. Kaden. Ka jao hon ja le vang o. In chung hung sep pe in ti. Lungmong mon te hin bol ni. Phatah in ei na ngaipi uvin. Nal kit tho e. Ban le vang hoitah a hung kijil in tin. Class in kilan tin ngeitah a kimut nan ti. Tua vang hi upai um he. Lou neinu jong. Hoilang gei kit na hitai mo, mei jong. Akhung in, akhung in. Ei cha, cha min gu ta e. Hung phuldoh na ne. Tuni kidon lou ding ham kiti a, iti ti an bol ham. Kou le lu in an lha in. Nanga ahat u te hamasa a video a, ama totna ho, ama jong hin seisah in nati ho chu nasatah a kigo hi tuni hi bol cha ding hi. Mi amat mat hi a. Pon tho ta ai na vet diu hi, cha jong hi kan don diu. Dialogue ho. Chule ama chungchang a, amasa a seiban ho khat a ama hi, i seiji bang uva chu, inu ipiu hi mi ngailutna khotona a hi dimset ahin. Hiche khat ga kisei le ken jong ka hinkho a ka mil thei lou khat. Ama hi, sa le nga choh ahilou le, sa le nga ga sem ga khun ho jong hi. Apot a pot, athep a thep ahin. Khatvei hi, jong hi nga an choh in, ahon in tuitah a kan chem a an hon, atao ba a an bol, an hon. Ka hung kipat u bu kan neh u, kan neh pat u chu. Ama hi bu ane ji, ane vah ji lou hin, mehom a pang ji, alhen, alhen ji a. Kei jong hi, hung hin, hin, hin. Ati a, nga lhang ho chu eipe, eipe. Aman ne lou va. Pha ati a chu hung khangdoh hut hi di hin he, kati o, hung kisen ja in. Naho seh seh a du, sa le nga du nahiu ham. Na neh chai diu hita ati a, konga an le don kit chu anom hi be e, ei kipisa. Ti khat chu e, ama ding gel phalou le va an um ji a hung khahdoh le aman jong adu. Ahi chu an kihetdoh ji. Tua ama in jong amasa a video a i khat bang uva chu alou ho jong, ajo le alou mun ho jong nom tah tah in vet diu in cha don to gom a. Cha jong hung phul tah in, atui tuh le. Cha om jong thep ma thep, me hon jong thep ma thep. Tua, ate kimu na. Cha jong amin tah in, cha ka don toh. Akihoulim chu in, aban chu in jom kit diu hin, inu ipiu chungchang thu tua hi. Aman jong, cha hin, ni kilhei ta. Ti chung koi jeng ta mo khin chen dong. Hung kihoulim lim kit u tin. Amasa a video a, a imutna, akile lhah thu ho jong chu isei uvin. Ama hi, ami hina a, mi lulhu hat, lulhu se ahin. Achi avan na kin le dong hen lang, houin hi hen lang kikhopna hi jong le, lulhu hi a talent khat ahin. Ama mi hina ahi. Kon api ham ti jong chu, Pathen in api hi ti di jong chu la, hi behseh lou di hin. Lulhu hi a talent khat hi a chu. Lulhu chungchang thu a, line bus a Kangpokpi hoilang a pha ham ti ho chu ama a kona in ngai diu. Amasa video a ama jong ato ho ahilou le nuijat um ho chu hin sei uvin, hin seisah in ti ho ahi a chu ama jong ga houlim sah u tin, alulhu a hoilang asuh ham, hoilang a iti ti ham ti chu, ina ngaikhom diu ahi, lunglut tah a. Ale, na lulhu i khat na ti a chu Kangpokpi na che. Kangpokpi a ka che ka hung lang a na. Kangpokpi kai ni khel a hi ka lulhu pan ta chu, chu chu. I kho i khel lam jong kihe lou, i kho vang kinga mi ana pum gam ahi ta chu kei chu kihe ta lou. Ka che che le ta pho le ka pha a. Pho le ka pha a. Ka pho va bi a chairman nu khon. Na kum lou le ta ong ate, sana. Na pho na pha ta cha chu. Ka che. Senapati a sa cho ka che lou he ka tia. Ka jum mana ka che pai pai ta. Then, lungthim anal kit tho ve. Khosung a khel a, imu lhu pai pai a, min gel khoh na nei ta, a tho nu jong chun, Hengbung mi hi a het jeh a chu, gel khoh na nei ta chu, a tho le ama ga kitom la kit. Ga neo nu, nom kit lou lai hin. Senapati a sa cho dinga kigo kit na lai hi. Hoi lang a ga pha di tam kihe lou. Ka hung kile kit na, na ka hung. Ka le na. Ka thil mana ka ti a ka hung langa, ka hung lu lhu pa kit na. Ai ti kiang ka ga pha a. Ka ti o. Ka sa chu chu, ka dalha a khulai a ka ga che le ka sa chu ka ga koi le. Uicha na kai manga. Hei, ha lu lhu a chu bus a chu na ka to le le ji dan chu na nang a imu a. Ka kal ko ko le ka imu su le chu i ka ti ba chu la ya. Ho insung ti ho a ne lu lhu kha ji ai le. Ga. Lu ya Sunday school ka kai lou ta chu. I ja he. Nu pu pa lu ni ei dai nei. Sunday school kai chu chu bang ka pot na. Ti Bible hi ka sim sim a, ti ka sim sim le ka na imut phat na ka hung kitah lha le. Ka Bible ka hi sa le thong ka ti le keu ka ti. Tu la ka len lha a chu le. Ka len lha a. Ni ha ho in kai a ka chi le imu jouse ti ti mu na pu pa lu. Ka kile lha pai pai. Ti Bible ka vet vet chu ka. Tol na bo. Ka Bible lo chun. Ni hing koi ko ma se ya, ni li de de ya. Cha pa na chu Sunday school na kai lou ta. Ka kai lou. Phai nga chu, ayo le khat na ka bol u sang. Kai kai le chun. Koi. Ama in kho a hi tampi um ahi, khatvei jong, i ti kei jinei til, nao ka nei til u hi nilhah khat tui jop ma na chi tai na pon ve nan dalha chu. I ti tai tui. Jun tha ka chi. Jun tha na chi a pon ve nan dalha. Chini lha hi keiho hi, Christmas lai hi dia. Jun tha chi a. Ka pon ve chu ti ka la da ti ka kikho ka jun ka tha chu ka hung din pha chu ka het. Ahung lutna hi, keiho hi meiphu ka ki-oi uva ka toh u chu. Achi doh langa pon ve kitup se la da. Ka kom uva hung toh uva malval le lua se. Ha pen ho khat ka kichen. Ti ahan ati khat hi ta ya, hichi ho pu phalbi lai ta a ka ti. Koi kei chu ka lungdong hi, iti dan a chu dap jong na sa lou hu ya. Ha pen jan nuia na kichen ka ti le he, ka ti chi a chu an kigel doh a. A pon ve ho la chi kin. Bal, chu hi bal hi ta e, hoi thei lheh ta e. Bal ho jong aden den in. Ahin hoi thei lheh ta e, bal ho jong. Chi hi ta e alu. Hoi lai lai na khut tam? Nang ho na khut doh na tam? Mun lou va hi na. Tui khat. Alu kipu a ka hung he plastic khat kan kichoi a. Lou bol ho. Nanga lou thu jong kha nanga. Hiti hi ka la tho hi. Ole i khut doh di te. Khut doh hing to. Do vang hing tho lai na. Hoi thei tho va hela, jon se se na. Niau jep jong le chun a hen lou po le na. A hen le vang chu, a heng vang chu. Ka ha la ai ka chu. A pang ho ni hiu tho ji khat hai. Ti hi ka hiu a, ka hiu hiu le hi ta. Bel i dan ham khat ka hiu ta tu la. Ban bo doh doh thei ta lom. Nanga tenu, teni nu cha melei jong ga veu te. Bepai ho jong hoi thei he ta la. Yat ni kilo doh ta. Ipi. Kete. Kisop ngim kit a hoi thei the te. La teni nu cha melei he che ho. Kopi ho jong. Pha ja ja he, tua ani thei a hung kisu. Atu lut uva, adalha ji ho he. Tu lut na dalha ni phat le hung le. Kijen sel ma ho lou bol hi nom pen. Langa tunu jong kho. Kap kap ma, amelei u alut le hung bi na na e. Hey, nang ve o. Hai ta. Bal lai den pa hi ong ho a. Den khat hi na. Lang pa ho. Den neo, a neo hi a te. Ipi kisei le alu le bepai chu tuitah a al thetna nani a diu hita. Hei, kal lou di. Hung o langa. Nanu hung lo, hu loi loi ta. Bal ho duchat um ta e. Bal neh phat hi loi loi le. Ahung hoi doh thei lheh te. Chi. Chi a kihet pan pan tang e. Alu kipu a kahung ahi. Be ho na le tu kit thei lou. Be ho na le tu kit thei lou. Iti mo a le keu kikoi da. Be ham kha e kitu le o le ba go hung hat tin boi dem. Lou thul na nei le lou thul le phu ki ngap tong. Hoi thei thei e alu. Jol set set nin. Aheng ahi lou phot le dei um jing. Veinam gui kala chu hoiya kakoi ta. Bu na kha lou na. Asa hoi thei dan chu jong chu. Ajol set set po le. Dei um mi nga e. Ka ji nei masanga chu alu lei kopi lei ho hi. Ana ha, ana ha bol hin. Inu ipiu jong hi ana bol a, niseh le jou lei a kichi, kachi hon. Ka kisau, ka kisau hon jeng, ahivang a ka kikhen thei hon lou. Ka kingai a, ka kingai hon, ahivang a chu kisau, kisau, kinel, kinel hi jeng. Ahivang a chu ho chu anopna hi a, alu pu kichi ji. Tua alu abolna ho bon hi nai cha cha ta, tia na bolna ho chu. Kati i hung suh lang le i khup kithing a. Khatvei i kithol lhu a, i toh i ta a, i pot a lon lha chu. Kilu ni lhum mai mai ji hoi hoi a, kilih mang ji ham. Kopi ho jong ana bol. Ma hi melei toh kikhen kha lou hi tu gei a hi. Kum 60 val. Kum 70 lang ahi vanga hi melei bol toh kikhen lou lai. In a um popo le na atoh lou le adang um lou lulhuh hi. Lou a kon le chun nom asa. Eiti ji nei masanga neo cha cha ihi lai a jong. Jingkah le mu man hi mong mong lou, jing lhah, jing lhah hi. Lou bol ana gut na, ana gut hi ama jong kum 70 lang ahi tah vanga tu gei a hi. Lou bol mu chi chi vo toh kikhen lou. Lou bol kiti vang hi nom chu na. Lou i bol a mu chi chi vo ho. I ga mu a. Ti la chi eiti jong chun kidat mo hi chu. I piang niseh a hi a konpi uva. Niseh a hi lou lang adel adel uva. Gonoi dainoi um lou a lhai lhai u ham kiti ahi a, tua jong hi in jong lou i bol phat na hin kihe ta. Amaho kum jat keh khat jong kipha lou lai ahi vanga. Ajo a kisei vanga chu eiti jong i tou thim le ahi dan dan a chu kilulhu gu hil hil. Amaho hi iti ki oimo da. Kum 70 lang chen jou kal lou bol kiti chu. Tu langa bon hi thil bol dan hung kikhel a, amaho hin tila thil abol u le neo cha cha. Them them a hi lou alet aneo a hi mix abol jeng u hi a. Tu langa hi min abol bol hi kichi a abol hi a. Kum masa a chu hitam thinglei len tah na bol a. Ka juh juh le auto ka kichoh ding. Na jong tong ta hi nge auto ka tol ding hi. Ati ham kiti a he ha. Thinglei abol kum tah a. Aman e che man. 10 khat khat ham hung hi le, ai, a plan fail del ta. Lolhing jou ta lou. Kiha got behseh na. Machine lang tham ding, auto lang sin ding a hi hung peng lou hi di dan. Asa thing jong chu ahoi thei dan dan chu thing ana bol, lei jong an phut doh gam. Ka ti so chep chup in i vet le khut jong khut nom ong um a um. Aman chu i hung ti ahi tam. Cheng 10, cheng 8 ti ho po. An khut na an thah le gari bhara man to kitoh ji ta. Sao lheh jong le video chu tuni a dinga chu hichan sung hin tan tin i nu i piu phat on kah lah a chu alou a kihung a, anop nop na a chu nui khom to gom a chu.